Halo, kita ketemu lagi dalam pembahasan baru ya. Sudah agak lama kajian klinik tidak memberikan video baru. Kali ini kita akan membahas mengenai sebuah bahasan mengenai tafsir mimpi yang kaitannya dengan mendengkur ya, atau dengkuran ya. Mungkin kita pernah mengalami kondisi tidur di mana kita seolah-olah mengalami mimpi sedang mendengkur atau mendengar orang mendengkur dengan keras. Nah, lantas apa maknanya itu? Ternyata ketika kita telusuri, menurut Primbon, mimpi mendengkur ini memberikan makna bahwa ada sesuatu hal yang penting akan terjadi dalam hidup kita, kaitannya dengan nasib dan keberuntungan. Dipercaya orang yang mengalami mimpi sedang mendengkur itu bermakna bahwa ada nasib seseorang yang sedang dipertaruhkan, atau ada kondisi seseorang yang sedang mengalami cobaan atau serba sulit, sehingga nasibnya dipertaruhkan. Dan kalau kita bicara mengenai nasib seseorang yang dipertaruhkan, ini tentu saja bisa tentang kebaikan atau malah sebaliknya mengenai keburukan ya. Misalnya kita merasa diri sendiri mendengkur dalam mimpi. Nah, padahal hanya mimpi ini ternyata melambangkan tentang sebuah perubahan besar dalam hidup kita akan terjadi. Dan perubahan tersebut, disadari atau tidak, akan membentuk suatu karakter di masa depan ya, mempengaruhi masa depan kita. Nah, selanjutnya kalau misalnya kita melihat orang tidur mendengkur sangat keras, ini ternyata melambangkan sebuah kondisi yang serba sulit ya. Seseorang yang sedang mendapatkan cobaan sulit, sehingga dia dihadapkan pada pilihan di mana dia harus mempertaruhkan nasibnya untuk sebuah jalan keluar yang masih samar-samar ya, masih belum diketahui apakah itu hal baik atau hal buruk yang akan diperoleh. Nah, demikian tadi tentang mimpi mendengkur yang ternyata mempunyai makna tentang nasib atau keberuntungan yang dipertaruhkan demi mendapatkan keputusan akhir yang kita masih belum tahu apakah itu memberikan dampak baik atau dampak buruk. Yang jelas selalu kita bahas bahwa mimpi dengan tafsiran ini tidak perlu diambil berat, tidak perlu dipikirkan secara berlebihan, karena hal itu belum tentu berkaitan dengan kehidupan kita ya. Cukup kita jadikan tambahan wawasan, pengetahuan atau pengingat ya. Sampai jumpa di video kajian klinik selanjutnya.